W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Korzeniem miłości do Matki Bożej jest miłość do Boga. Kto kocha Boga, musi także kochać to, co kocha Bóg. A Pan upodobał sobie Maryję z pomiędzy wszystkich stworzeń. Święty Antoni należał do najbardziej żarliwych miłośników Najświętszej Dziewicy. Nigdy nie ustawał w modlitwie do niej i głoszeniu jej wielkiej chwały. Płomień tej miłości rozgorzał w jego sercu, gdy jako dziecko został posłany do szkoły obok sanktuarium Maryi Panny, znajdującego się niedaleko jego rodzinnego domu. Tak to, mówi jeden z jego biografów, Bóg zarządził, aby od najwcześniejszego dzieciństwa mały Fernando miał za nauczycielkę Maryję, która miała być mu podporą, przewodniczką i radością w życiu i śmierci. Kiedy później Antoni stał się sławnym apostołem, szatan, dygocąc się z wściekłości z powodu licznych klęsk odniesionych przez jego przepowiadanie, pewnej nocy ukazał się mu, chwycił go za gardło i zaczął bardzo mocno dusić. Święty w głębi serca przyzywał opieki Najświętszej Dziewicy, swojej mistrzyni. I oto nagle niezwykłe jasne światło zalało jego pokój, a duch ciemności zmieszany uciekł. Kto Maryję naprawdę kocha jako swoją matkę, nie pójdzie na wieczne potępienie, ponieważ jest ona wśród śmiertelników źródłem prawdziwej nadziei. Trzeba jednak, aby była to miłość mocna, wyrażająca się nie tylko w modlitwie, ale i w naśladowaniu cnót Maryi, szczególnie jej pokory, czystości i miłości. O przesłodki święty Antoni, który zawsze wychwalałeś Pana i sprawiłeś, by inni Go chwalili, dzięki Twojej niewinności, miłości Boga i ludzi i sławie łask oraz niezliczonych cudów, których Boża dobroć uczyniła Cię szafarzem, otocz także i mnie swoją opieką. Ileż myśli, pragnień nieuporządkowanych, przywiązań, zasadzek świata i szatana z całą mocą próbuje oddalić mnie od Boga. A czym stałbym się bez Boga, jeśli nie najmarniejszym nędzarzem, ślepcem czołgającym się wśród cieni śmierci wiecznej? Jednak ja chcę żyć z Bogiem, zawsze łączony z Nim, moim bogactwem i jedynym najwyższym dobrem. Dlatego przyzywam Cię pokornie i ufnie. Spraw, drogi święty, abym tak jak Ty był święty w myślach, uczuciach i uczynkach. Uproś dla mnie u Pana żywą wiarę, przebaczenie wszystkich moich grzechów i bezmierną miłość Boga i bliźniego, abym zasłużył na przejście z tego wygnania do wiecznego pokoju w niebie. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli pytasz o cuda, śmierć, błąd, utrapienie, czart i trud znika, chorzy biorą uzdrowienie. Wzburzone morza cichną, okowy spadają, zguby się odnajdują, członki odrastają. Każdy, kto z wiarą prosi, co szuka, znachodzi, poświadczają to wszyscy, i starzy, i młodzi. Niebezpieczeństwa pierzchną, w potrzebach staranie, mało każdym Antoni, świadkami padwianie. Wzburzone morza cichną, okowy spadają, zguby się odnajdują, członki odrastają. Każdy, kto z wiarą prosi, co szuka, znachodzi, poświadczają to wszyscy, i starzy, i młodzi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wzburzone morza cichną, okowy spadają, zguby się odnajdują, członki odrastają. Każdy, kto z wiarą prosi, co szuka, znachodzi, poświadczają to wszyscy, i starzy, i młodzi. Dziwnym uczynił Pan świętego swojego. Wysłucha mnie Pan, gdy zawołał do Niego. Módlmy się. Niech uwesela Kościół Twój, o Boże, uroczysta modlitwa świętego wyznawcy Antoniego, abyśmy pomocą jego wsparci wiekuistym cieszyć się mogli weselem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.